Arloesi Gwynedd Wledig, dwi'n gweithio yn Plas Hedd, Cartra Cyngor yn Bangor. Dys yma heno am bod fi wedi clywed amdan y noson a mae gennym ni uned dementia yn ogor cyn bo hir yn Plas Hedd a mae'n diddorol gweld sut maen nhw'n mynd yn teimlo yn y byw hefo dementia. Pan nes i defnyddio'r headset, oedd o'n deimlad surreal, rhywsyd fatha bod chdi byw bywyd arall, oedd o'n reit scary. Diddorol iawn gweld sut maen nhw'n teimlo. Dwi'n meddwl bod yr device yn mynd i fod o help mawr i bobl sydd yn gweithio a teuluoedd sydd yn byw efo bobl efo dementia, sydd maen nhw'n ymdopi efo bywyd bob dydd.